Link Edochie, my people, don come out o, no be small thing, my beautiful people. E don come out o as a result of everything, my people, wey be say e talk say is not right that is going on in the Edochie dem family. Say he can no longer sit down, my people, and be watching things go south, my people. That is why Link, my people, don call emergency family meeting on top carpet, my people. Say it is high time for them to talk about the most important issue wey be say wey dey social media now, wey online in-laws, wey everybody take dey lambast them, my people, for this Edochie dem family. Say how did they get there, my people? Say the Edochie family now has now become a ridicule thanks to Juju Ekwensu and Yul Edochie, my people. Say the family that was once respected, family wey be say everybody, my people, dey comot cap for, wey be say anytime wey be say dem hear say anybody for the Edochie dem family land like this, whether Yul o, whether anybody, my people, dem dey comot cap for the people because dem know say indeed the Edochie family, these people, they don't cap, my people. They are what they say they are, my people. But make una check everything now. Everything now don scatter. Link himself, in a very, you know, broken spirit, my people, na so he come out. According to the gist wey we dey hear, my people, come out dey tell him papa say everything is going southwards. Why is everyone quiet, my people? Say is it because say Yul Edochie, my people, and Juju Ekwensu, say they are no longer part of the family? Is that why every other family members has to be quiet about everything? Say our beautiful Queen May, my people, who is still part of the family until the court dissolves the marriage. Say this lady, my people, she dey do a lot of things at hand presently. In fact, currently, she's exhibiting so many things, and nobody for the Edochie dem family dey come out, come dey support her. Say this is not the first time wey be say this our beautiful Queen May dey exhibit her products for Priceless Fair, my people. Say the last one na for Enugu, he go that one. Say, but since then, why is it that the Edochie dem family, my people, say they no dey, you know, support each other? Say Queen May dey do this kind thing, none of them dey even dey help her dey repost her product and everything, just to also create awareness for her and everything. Say why are they now one? Say that is what a family that is one, that is what they do for each other. They carry each other's business on their head. Anything, any business wey anybody dey do, they go carry am encourage themselves to do better. But our beautiful Queen May own is not like that. Say he don tire, my people. Say because the little wey be say he fit do, he dey do am. But still, only her no go fit dey do all these things. He also need the support of every other person. Make dem join hand and help, my people. Because if hand plenty, result go show well well, my people. But if say na only her dey run everything, na only her go comment, you know, show support on social media and everything, apart from Mama Rita, my people, say it's tiring. And before una know am, person sef fit give hope. But he no go allow that kind thing make e happen to am. But that is why he is sending this message, make they abeg. See any way wey be say Pa Pet fit abeg, fit look into this issue, because na only am now fit change the bearing of this family, because the bearing don already go southward, my people, because of Yul Edochie, my people. The kind eye wey be say people take dey look the Edochie family, the eye don change. It's no longer before. It's no longer like the way we say people take dey look am before, my people. Say enough is enough. Say all this enmity wey be say everybody dey inherit, dey carry up and down. Say what is the essence? Why are they inheriting enemies? Queen May talk say she no dey do again. As a result of that, she filed for divorce. Say that one no mean say make dem come dey inherit enemies. Say after all, everybody see wetin happen to Yul Edochie. Yul Edochie by himself was the one that destroyed that marriage. He scattered everything finish. He went, you know, to be with another woman. So why are they now, because of what Yul Edochie has done, because say Yul Edochie now don get another woman now, all of them now, nobody come dey support Queen May again. E come be like say the woman na only her dey run everything for the family, which is not supposed to be so. See, at times, some of these things, it can be very, very tiring and draining at the same time. Because all these things is not even supposed to be in the first place. If say Yul Edochie no go outside. Outside wey e go now, e don go use am scatter everything. Eh? See our Queen May, there is a need, you know, to support her. And then Papet should try as much as possible to talk to Yul Edochie, at least for now, until he is officially divorced. Anything like showcasing Juju Ekwensu, my people, on the social media space is tarnishing their own family's name. Because people go just dey think say, ah ah, this guy, shebi him wife still dey, they never divorce. Why he come dey showcase this lady? People no go understand. Say Yul Edochie just, you know, want to be petty. That is just why he's doing all these things. He's just doing it, you know, in his own mind, saying he dey use am dey shame Queen May, while as he's not. This woman, my people, she has moved on and she's doing so fine for herself. So why would, you know, she have time again for Yul Edochie? The time wey be say she get for Yul Edochie, that time don pass. It is no longer now. This woman now, she's now chasing the bag. So as she's also chasing the family members too, make dem support this woman. Make dem not because say, after all, shebi she go soon comot for their family. They come leave her to carry her cross. Say it is not fine like that. It is not okay. Make dem no forget say they are role model to the public. Anything wey happen, people go always talk about them. Say they themselves too, they no act when they suppose act. Na the blame wey be say majority of online in-laws dey talk be that. Wey dem dey put for their head be that. Say when they were supposed to act, they did not act. Say things don come spoil finish now. They come dey do small small acting, which is not supposed to be so. Say they're supposed to call Juju Ekwensu by now to order. Say because if say true true, say Yul Edochie don marry her, Juju Ekwensu is supposed to respect Queen May. Pending the time wey be say she, Queen May, go officially comot for that family. As far as Queen May is still in that family, Queen May is still part of the Edochie dem family. So Juju Ekwensu is not supposed to be disrespecting Queen May in any level, in any manner. After all, Queen May has been in the marriage before Juju Ekwensu, my people. So why would Juju Ekwensu be disrespecting Queen May? If no be say na Yul Edochie, my people, don give Juju Ekwensu hand. Na him give her hand, na him tell her what to do. He don open the secret wey be say he know about Queen May, he don open am for Juju Ekwensu, my people. That is why there is now katakata now. So tey Juju now no even get respect again. She does not know when to act and when not to act. Because say Yul Edochie don give her expo concerning Queen May. She too, she come dey feel like say yes, say she don arrive. Say she's now, you know, the center of attraction, you know, in the Edochie dem family, which is not. Say enough is enough, my people. Because if they do not call Juju Ekwensu to order now, even after Queen May and Yul Edochie finally part ways, their family will still not have respect in the social media space. In the social media space, my people. But by the time wey be say dem call Juju Ekwensu now to order, even when Queen May leaves the family, the family will still have respect because say dem do wetin dem suppose do. But as for now, they are not doing what they are supposed to do. Juju Ekwensu is still there, claiming right with Queen May, which is not supposed to be. Because under normal conditions sef, Yul Edochie himself is supposed to be the one to even call Juju Ekwensu to order. But una know now, both of them, they are now doing the same thing. Because say in their mind, say Queen May, na she betrayed them. Because say Queen May, she's not crying on the social media space. So they feel that this woman, she's a threat to them. So in order for them, you know, to get back at her, they had to, you know, keep uploading all those their celebrity video, my people. Video wey be say dem dey take dey disgrace themselves. Na im dem dey upload up and down, my people. Which is not supposed to be so. Na the thing wey Link Edochie, my people, dey cry be that. Say enough is enough already. Say there is no competition within any family members. Make Yul Edochie and Juju Ekwensu, let them sit this one out and respect themselves on the social media space. Say who dem dey compete with? Nobody is competing with anybody in the Edochie dem family. So why is Yul Edochie? Why are they going crazy on the social media space? Why? They want to prove to online in-laws that they are happy. Everybody knows that they are not happy. Because if they are happy, they don't need anybody's validation. Queen May wey be say she just dey live her life. Shey she don come out, come dey tell, come dey talk plenty? No. But na dem dey come out dey talk plenty, my people. Abeg, Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And thank you so much for watching.